Sa umuulan na dito sa Cavite. Ayan o. Tulog na po. Maganda dyan. Dyan sa Maynila siguro umuulan din o mainit. Guys. Kasi Miming, ikaw, pag sinasaway ka, makinig ka ha? Papasaway. Ano mo yung pusa? Yan. Huwag kagatin yan. Tabi dyan, dito halika. Love naman kita eh. Oo. Sisilos ka, pusang karga ko. Cute yan oh. Love naman kayo. Halika. Love naman kita eh. Yan na. Pag sinasaway kayo, ha? O yan. Love naman kita eh. Sige na. Upo lang dyan. Sisilos ka? Ha? Ayan, naulan na. Si Miming, nalamig na. Sige. Maraming salamat po sa inyong panonood. And more power. God bless you. Thank you po.